Sanibonani molweni namkela kwezo TV ngesiXhosa. Uthumeka ke guys uncokola noThandeka umbalisela ngayo yonke lento kaHlathi ke uthi uncoma uba uHlathi esenza into zakhe zobubhanxa aphinda abuye nazo azisisa apha kuye. Esithi unesibindi noko lo mfana esithi ke hey amadoda ayakwazi ukwehlisa isidima sabafazi. uThandeka uthe ke ayingomadoda ingxaki nguHlathi. uThumeka uthi ke hey le yethu into yoba besibhizi noba sizokwenza umntana wethu iphele emoyeni and ke ngoku xa ndithi uyijonga le nto iyadibana mathandi. Mhla esiva uba uZoleka umithele enye indoda naye wababhizi ephantsi phezulu efuna umntana xa bufuna uzive indoda. Uthi ucinga uba ndibhanxele lo mhlobo nakakade uHlathi. Ke kwangena i-call ke guys besancokola kanti kuZoleka wabe emcela ke into yoba ufuna badibane face to face, akakwazi into yoba bangangeza futhi endaweni kwispace sikaHlathi cause abavani. So uThumeka ubethukile efuna ukwazi uba kwenzekani but ke uthe omnye ndicela uvele uze apha eofisini yam sizothetha. Alright, uZoleka ke ubonakele ke namhlanje noLilian ubonakele ufikile behlangana kokuqala ke bobayi-2. So uLazarus sebedikwe efile ke guys ukubona uLilian bengamthandisisi ncam. NoLilian ke benobabuso wethi abavani bobayi-2 icacile. But ke uLilian noZoleka ke bayapretendana because babulisene bamkelana nje kakuhle. Kanti ke uLazarus uthi xa kungekho eca kwakhe ke wabe uLilian eshiyeka ke esithi ke kuZoleka wena ndandikunike ilike wayekho wam-ofarisha umsebenzi ethi ke kodwa ke ndisendivile into yoba ngangoku ikhusela yawa. uZoleka uthe no not ikhusela yayiwe wathi kodwa ke kulungile but kuLazarus funeka uhlale uyazi into yoba uyohlala ungunumber 2 abesemshiya ke eme kanjalo ebuyela ngaphakathi. Ufikile ke uThumeka ke eofisini kaZoleka ke apho ufike bancokola ke shem njenge-sisters ke sithi ke yena akazi noba ke wenze imisteyikhi nangokutshata uHlathi kuba kaloku le nto le custody le yenze kwamuncu nje emtshatweni wabo akho kwanto imnandi. uZoleka uthi lo mntu kaloku wawumtshate ngokumthanda une-20 years yonke yobomi bakho wamnika bona plus umnike nabantwana bade babayi-2. uThumeka uthi hayi zange ndiyicinge mni noko into yoba ndingene kwinto eyinxiba kaxaka ngolu hlobo. uZoleka ke umxelele ngekheyisi ke ethi ke le kheyisi ke sisi inobunzulu and ubunzulu bayo bungento enoqhawe phakathi and ke ngoku since wena wawukhona kusenzeka yonke le nto nawe ke le nto iyakufaka. Uthi umzebe wakhuphe onke ke guys amehlo emane eginyama athi into engapheliyo ebuza uba nam ndizawuya ejele ngoku indifaka kanjani. uZoleka uthe uLazarus uready yena uba abe ngutata kubavumile and akho nto nam ndiyifuna indidibanise noHlathi. uThumeka uthi eyi kudala ndisitsho le nto kuHlathi ndimlumkisa ndimxelele into yoba makayeke ukulwa ayeke le nto unina nizikhulisele umntana ngale ndlela enithanda ukumkhulisa ngayo. Ethi yitsho sisi ufuna ndenze ntoni. uZoleka uthe uzothetha ke namagqwetha akhe ke le nto yale 2.5 million awazani nayo. Uthuke waphantse wafa ke uThumeka ke yinto edibanise nemali esithi yena akayazi le nto edibanise nale mali. Ebuza ke uba ke ngoku kule nto yokundiprotektha mna ithi loo nto ndiza kusa umyeni wam mna ejele. uZoleka uthi ayoplani yethu leyo qha sifuna yonke i-information ngomenzi Shezi. Soyikisa uHlathi ashenxe endleleni yethu siqhubeke nobomi bethu sonke Thumza kube mnandi nje. Uthe ke uThumza kulungile ndizokuxelela nantoni na oyifunayo. Abesemhaka kuZoleka ke base beyohlukana ke. KwaHlathi ke bakhona bonke ke guys babhizi. uThumeka ubhizi yaziphekela nje. Uyanga ngapho excited into ye-matric dance yalo nyaka uzayo nelokho ayifunayo bamthengele yona noba ufuna uhanjiswa ngemoto enjani xa isiya. So unguloo mntu nje. uHlathi ke nayo excited ke uzincokolela nentombi yakhe kuyo yonke le nto ke. uThumeka akatshonele mdaka ulikamva naye uzicofela ifowuni yakhe akho nto ayihlomlayo kule nto. Noyanga uyazama ukuncokolisa unini akaphenduli nenye uthule nje ngathi akekho kule yonke le nto bayithethayo apha. uHlathi uthe ke naye ke zama ukuthetha ke mane ngqonisisa le nto ithi songumntana wabona uba hey uThumeka uthule bese sithi uHlathi hayi bo usaqumbile uqumbelela nto ebesiyithethilena. Ethi guys I know into yoba okwangoku izinto zimbi ndicela uxolo kuni nonke. Ulikamva wena ungulizibulo lam akekho omnye ulikamva ngaphandle kwakho. Ubavumile ongumnakwenu akho nto itheni apho. Uthe sagqiba otsho ke guys wabe engena ke uLazarus
yama noMazuke wabebuza ke ngoku uForest uba hayi bo nifuna nini apha? Engazuthi uthe ucela igumbi ke ebantwaneni. Abantwana bamnika imbeko ke guys, indlela ebejongene nayo noLikamva benayo laa bond after ethethe naye. So bikhona nje esaa-smile kulazi. Xa sebephumile ke abantwana uHlathi ushiyeke esithi akho nto niyifunayo nina apha. uLazarus uvele wathi Mungezi Shares eFamily Court Clerk nadibana e-3 Short Lounge nenza i-idea to block i-custody bid kaZoleka kaQhawe. Uyamkhumbula na? Khange atshonele imdaka ke guys uHlathi wayinkukhu esikwe nje umlomo emane ngathi uyatshukumisa nje intloko. Asazi ke guys noba ikhona into azayithetha or what. Enkosi ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.